to my YouTube channel. Hari ini aku akan membuat video tentang squishy dan spinner. Oke, langsung aja kita ambil squishy dan spinnernya. Oke, ini dia spinner dan squishyku. Ini spinnerku, ini spinner adikku, ini squishyku, ini squishy adikku. Oke, langsung aja kita mainkan. Ini spinnernya ini lambat. Ini ada lampunya loh. Tapi lampu yang ini udah habis baterai. Oke, lanjut kita ke spinner yang kedua ya. Ini spinnerku mati, lampunya ini sudah mati ya. Jadi kita langkit. Ada mukanya, ini mukanya juga. Oke, ini squishyku adikku ya. Jadi ini udah dicoret-coret, maaf ya. Ini soft ya guys, itu soft itu kayak kalau dipencet ini kayak slow, tapi nggak slow. Kayak ini. Ini squishy, ini squishy kacang ya. Sekarang ini squishy bakery roti. Ini enggak slow. Sebenarnya aku ini punya squishy-nya 18, hilang semua, jadi tinggal 2. Yang ini yang baru ya, yang kacang. Yang ini lama dah. Oke, terima kasih sudah nonton videoku. Dah.